Maiv, ntawm no kuv yog Lauj uas yog koj tus txiv. Hnub no koj ntxhais siab ntawm kuv txawm mus koj cheb koj tus tub thiab kuv lub ua ntsuag. Koj tau hais rau kuv tias koj mus faus tsib hnub xwb koj los koj yuav los coj kuv. Koj mus txog ntua 15 hnub koj pawv lawm. Kuv tsis laib koj, hnub no kuv pom koj ces koj twb yuav txiv lawm. Tiam sis ntawm wb tau sib nrauj kuv hais no rau koj, hnub twg koj los txog teb chaws Nplog ces koj yog kuv poj niam ntawm kuv xwb. Ho yog hais tias koj yeej nyob tim ko tau mus tas tiam neej no ces tej zaum wb kuj tsis tau sib ntsib thiab. Kuv hais li no rau koj, koj muaj peev xwm ntxhov siab, koj niam koj txiv muaj peev xwm muab koj ua mus yuav tus tshiab dua, koj tsis tau nrauj kuv. Ces kuv xav tias muaj neej tseem Hmoob ko neb thiaj ua tau xwb Maiv. Koj lub siab ntawm ko kuv xav tias koj pw tsis tsaug zog tiag. Koj pw ntshai tswj, koj ua neej ntshai tswj xwb. Koj siab phem ntais ntuj, koj ntxoov ntxo koj dag hais tias koj twb xa nyiaj los nrauj kuv tag. Koj nrauj wb txus tes txus taw tas li luag hais. Koj liam hais tias kuv tham hluas nkauj npaum ub npaum no. Niaj hnub no kuv nyob kuv, kuv khwv kuv nyiaj, kuv zov kuv tus me nyuam, kuv tu kuv qaib, kuv mus tu txoj taum tham rau qaib kuv ib leeg xwb. Koj tau tso lus rau kuv tias koj tsis yuav kuv, koj yuav xa 20 txhiab dollar los ces, ces hnub no lawm, ob phav xwb koj ntig nrho. Koj tsis hlub kuv tus me nyuam, koj mus tau ib xyoos ntau los kuv paub tias tam sim no koj muaj me nyuam lawm. Nej npog tsis tau li ces nej thiaj li ua tshauv kawg ne, nej yeej ntshai kuv, nej yeej tsis qhia kuv. Tam sim no tseem ceeb xwb ntsia koj plab nyuam loj tam sim no. Koj tus txiv ntawm ko kuv ntsia koj lam yuav xwb. Koj khawm nws los kuv ntsia koj lub siab xwb, koj ib yog niam txiv kuv paub koj ntshaw. Koj tsuas siv kom luag ua tau ntaub tau ntaiv rau koj nyob tias koj yuav ua ntaub ntaiv rau koj niam koj txiv nyob xwb. Ib tug poj niam nws ntxeev siab ntawm yus mus tias yus kuj tsis xav tau nws los thiab, tsam yus ho tsuj nws muab tua tuag thiab. Koj tias yog pem txiv no koj tseem yuav kuv, wb nyob ua ke tawm foob kuv txua os. Kuv hais li no xwb. Kuv tsis kav tias los, kuv tsis tau txog, kuv yeej paub tias kuv yuav ua sim thiab koj, kuv ntshai tias koj lub siab kuv twb tsis ua, kuv tus txiv kav li. Koj nyuam qhuav muaj nrog nws rau zaus xwb ntag, koj nyuam qhuav nrog nws, koj nyuam qhuav, koj nyuam ua nws rau zaus xwb ntag. Tau zaus ib zaug ces zaum vas kawg koj hais ntawm ko na, zaum vas kawg koj, zaum ko zaum nej pib na puas yog? Zaum vas kawg zaum ko thiab ib zaug thiab zaum koj pom caij tsheb ntawd zaum ntawd mas yeej ntev tsawv los ib zaug ntawd thiab, ces ntev ntev hnub ib nws nyuam qhuav tuaj tej ntawd thiab. Yog li ntawd ces thaum nej mus pw Mab Phav puag nram Vias Cas ne, kuv nyuam qhuav tuaj tsis ntev nej pw Mab Phav Vias Cas ntawd ces yog tib si puas yog? Es tsis yog, yog tiag. Thaum ntawd kuv yeej ncaj ncees rau koj, kuv mus tiag tiag lub, kuv mus kuv yeej tiag tiag, kuv ncaj ncees rau koj, kuv xam npas tau lub ntuj, yog tsis yog thaum no kuv tuag tsis tau ntuj ntoo, kuv yeej mus ncaj ncees tiag tiag, tus no kuv tsis tau coj los heev npaum hais tab sis. Tag kis no sawv ntxov na, nej xa tau ib daim video tuaj na, ces kuv kuj tsis nkag siab thiab hais tias ua cas tus txiv hais lus zoo li muaj ntsis ya tsawv tsawv na. Ces kuv thiaj li mus xwj ces saib tag nrho cov video uas nej sawv daws tso ces kuv muab coj los zuaj ua ke ces tus txiv neej yog ib tug txiv neej uas hais lus tsis txaus ntseeg li na. Hais ib yam lawm ua ib yam no na. Lo thib ib kuv noog yuam kev na, ua ntej kuv paub txog nkawd qhov teeb meem ces ib, twb dag hais tias mus 15 hnub xwb yuav los tos nws no na. Kuv tsis tau pom ib tug tib neeg es tuaj teb chaws Amelikas no 15 hnub xwb es tseem siv tau xam xaj Amelikas lawm es yuav mus tos tau ib tug tib neeg tim Nplog teb na. Yog tias nej tuaj teb chaws Amelikas ntawm no yam tsawg tshaj plaws yuav tsum yog li 5 rau 10 xyoo nej mam tau xam xaj, nej mam li muaj tsab peev xwm mus tos ib tug neeg tim Nplog teb na, tsis yog tuaj 15 hnub xwb ces cia li yuav tos tau yus na. Qhov thib ob tuaj, twb tias tuaj 15 hnub ces cia li ploj cia li pawv li lawm, tos nco ces nws paub ces twb yuav txiv lawm no na. Tiam sis ho thaum twg tseem siv cog lus tias yuav them 20 txhiab thiab. Yog tias nws tuaj 15 hnub xwb es cia li ploj li lawm, koj twb tiv tauj tsis tau nrog tsis tau nws tham li, ua cas koj ho paub hais tias nws yuav them koj 25 txhiab no na. Dhau ntawd mus lawm tus niam twb xa nyiaj tim teb chaws Amelikas los rau tus tub coj mus siv thiab no na, nws tus me nyuam na yuav tau ib lub luv thij thiab, xa nyiaj los rau tus txiv no na. Dhau ntawd mus lawm tus txiv ho tham hluas nkauj thiab, ho ntes tau tsib zaug mus rau rau zaus na. Ces tom qab ntawd ces tus niam hais kom nws tseg txoj kev quav npias quav qaib tej li ntawd, nws twb cog lus tias nws yuav tseg lawm. Tiam sis ua cas tam sim no na, nws ho hais tias, ub, kuv Ib leeg kheej xwb kuv tu 10 phav tus qaib no na, koj twb cog lus rau koj poj niam tias, koj mam tsis tham hluas nkauj, mam tsis haus dej haus cawv, mam muab cov qaib tso pov tseg. Txawj dag dhau lawm na. Tej nus ruam, no tab sis koj teeb mam koj poj niam los hais ua si na. Ua, tsis yog koj lub neej ces koj tsis nkag siab li na. Lwm hnub koj poj niam muab koj nrauj kuj mam paub hais tias txoj kev nyuaj siab ntxhov siab ntxhov npaum li cas na. Es nej tsis pub kuv hais no lus nej yuav kom kuv ua cas? Nej puas paub tias kuv nqeeb twb teej tas lawm, yog kuv tsis hais dab tsi kuv muaj twj ywm thiab, nej puas paub tias kuv tus poj niam muab kuv nrauj lawm? Nej tsis pub kuv hais yuav cas os? Cov me ntsej muag qhia na. Kuv los tshaj tawm ib zaug yam thov txim uas tshaj tawm kuv xav tau ib tug thab nais khuam yom, es yog leej twg tias paub thab nais khuam no ces pab tiv tauj kuv yom, es kuv yuav nrhiav ib tug thab nais khuam los rau kuv no na. Kuv pom qhov khiav tus poj niam pais Meskas pais yuav txiv yau, raug siab tshaj plaws sim neej lawm. Tau kuv hais lo lus no, nej xav hais tias 100 phav tus txiv neej yuav niam yau, peb poj niam nyuam qhuav muaj ib tug xwb. Tab sis mob thoob plaws lub ntiaj teb no ib tsoom txiv neej siab no na. Es kuv tsis tuaj txiv neej tog lawm. Peb sawv daws nrog qhuas tus viv ncaus no uas nws los ua pauj tau tag nrho ib tsoom poj niam uas txiv yuav niam yau lawm na. Raug siab tshaj plaws li. Zoo siab qhov koj keej, koj muaj peev xwm, koj tawv, koj ua tau na. Koj tsis los ua pauj rau cov ruam cov ua tsis tau es quaj quaj so so ntswg cia txiv yuav niam yau thiab na. Koj mas muaj peev xwm tiag tiag li, thov qhuas koj na tus me viv ncaus. Kuv tsis tuaj txiv neej tog lawm. Peb sawv daws nrog qhuas tus viv ncaus no uas nws los ua pauj. Tus txiv neej yog ib tug txiv neej uas hais lus tsis txaus ntseeg li na. Dhau ntawd mus lawm tus txiv ho tham hluas nkauj thiab ho ntes tau tsib zaug mus rau rau zaus no na. Ua cas los ntshe tsis muaj tus kam pab yus li. Yus muab tej lus coj mus tso tim tod tso YouTube los tus twg tau los cem yus, tus twg tau los hais yus xwb. Ua npaum li no ntshe caum tsis raug poj niam ntawm tab ub. Nyuaj siab lub yuav cas. Ua txiv txiv siab kiag, hla roob hla hav hla toj hla dawm, tshuav ib thim nyiaj, muab nyiaj qab nag tsoo qab pham, nce roob nce hav, hla dej loj, hla dej taub mus, tso tsis tso xyoo los txoov mus txog nej tsam tom no xwb. Seb zoo li cas ub, tiam neej no yog tsis mus ntshe siab tsis nti, txiav txim siab mus, zoo thiab phem ciaj thiab tuag los tsuas mus txog. Kuv yuav tsum pam nkaus tuaj txog koj xwb ntag. Koj wb yuav tsum sib hiab teb chaws Amelikas thiaj tag. Tuaj tuaj tau yuav muaj ob hlis ntuj no es twb tsis txog tsam tom maiv ntawd li. Tam twb mam txog, ntshe tam sim no ces ntshe ob neeg sib puag sov so xwb, tsis zoo li yus tuaj pw ces mab cees ntoo ntau. Cas muaj tod ne, ntsis mas tod muab tom ntej ne los kuj tsis tau lug kiag thiab. Tuaj tuaj tam no twb tsis muaj loj ne, saib pab saib tab. Yuav cas ub, ntev tuaj ub, tam twg mam txog. Tsis kaj lub nqaib thiab ntshe tsis maj tod muab tom ub. Ua, Txawm ua ntuj koj thiab pab puas kuv, kom kuv mus tseem tej poj niam phem ntawd rov qab los. Ntshe ua Ua ntsej muag Maiv los, tau kuv hu xov tooj los niam tsis txais, kuv hais li cas los niam tsis rov los, kuv li cas los niam tsis tau koj li lawm. Koj tus tsov tom kom koj tuaj nrog yawg ntsej muag dawb hau koj nyob lawm puas yog? Neb ob tug neeg kom neb sib hlub li yam. Hnub no kuv yuav xa neb ob tug koj mus dab teb. Neb puav tseem tsis txaws thiab mas tawv. Neb kawg tuag tam sim no. Tuag mus. Ob, Maiv, tiam no koj ua siab dub rau kuv dhau lawm. Ob, ua cas yog npau suav xwb. Kuv twb xav hais tias ntshe kuv caum tau koj lawm no tsov tom. Tiam no los koj ua tau siab phem tsis rov los hlub kuv lawm thiab, ntshe kuv yuav ua ib siab tsis tos koj ntxiv lawm. Peb txoj kev hlub kev niam txiv ces tau tag txij hnub koj ntxeev siab ncaim kuv mus ntawd os. Nyiaj 20 phav dollar los koj twb tsis xa los them kuv. Koj cia li mus dawb dawb dos dos xwb, cas yuav nkim thaum ub kuv tuaj pe pe koj hauv caug tshiv tag los ntuj, pe tham koj niam koj txiv, pe koj tej dab laug neej num txhua tus. Nej muab kuv los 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 cawv kuv vau, kuv twb feeb tsis meej. Txhua yam txhua tsav twb ua kom wb tau los nyob ua ke, txog thaum kawg koj tseem khiav kuv mus thiab ni ntsej muag tsov tom. Kav liam lauj, ua siab hlub yus me tub, mam li tu yus me tub kom loj lawm xwb os. Seb hnub ntuj ho puas tig, luag tej puas rov, puas hloov tau koj lub siab lub ntsws, mam rov qab ua koj wb los sib ntsib rau thaum yav laus lawm xwb lauj.